Aji bi moi laga video te welcome back kuri ase. Ami kinika dukh kuri kena ami laga viewers khan logo, nohole moi laga customer khan logo etu saman pohonchai di ase. Etu video tu dikhai dibole ase. Etu karne sob manu skip nakuri na sai dibi. Kunba para tu bhabna kuri ase, etu la time bishi ase koina bhabna kure. Hoile bi sabi ami khan kinika dukh kuri ase. Loi jabo, ami la ghor para rasta pohonchibole bi bishi dur, ami pokhi jai na road gari te lagai dibo lage, aro taxi bi hire bi kuribo lage, ena kurina station bi pohonchibo lage, ena kurina dukh kuri kena pathai ase de. Kile mane ami laga viewers khan aro ami la customer khan tu ami bi pohonchai dibole mon ase saman tu, aro sob manu ke khushi pabole dibole mon ase. Etu karne moi kam kuri ase. Viewers khan, ami laga video tu skip nakuri kena last tak sai thakibi, ami kinika kam kuri ase dikhai dibole ase de. Wazo ekta, Dimapur tinta. Wazo ekta, Dimapur tinta. Acha. Sabi tu iman up te uthi ase, maiki khan bi upai nai. Ha. Etu para kunba tu, etu janya para, etu bus station ta pohonchibole bi etu olop poisa madad kuri thake. Kon kiman jon para madad kuri ase, apni khan sob manu logot khushi pai ase de. Upai nai. Enika kam nakurile na, khabole napai koi to. Dukh kuribo lage. Step hoile bi upai nai. Aro yate para station jabole bishi dur ase de. Etia taxi ahibole ase. Bishi dukh paise, bishi dukh paise. Baba, baba. Dimapur laga ase etu. Aro etu wokha. Wazo, wazo. Etia taxi ahibole. Receive kurise koile aro video loi kena pathabi de, morom para. Rasta tu mamuli dur nahoi. Iman niche para uthi ase, thamal nai ki he. Aro station jabole lagibo. Aya, taxi bi ahi ase. Etia jai jabo. Taxi etu bus station pohonchi kena aro dikhai dibo de. So. Aibi viewers khan, ami khan station pohonchibo, aro station te kinika jai kena gari te lagai dibole ase, etu bi dikhai dibo. Aro ami khan kinika pohonchai dibole ase, etu bi dikhai dibole ase. Morom para apni khan sai thakibi de, kinika kuribo. Aro ami la viewers khan lo, aro ami la customer khan lo bishi khushi pai. Apni khan pohonchi kena, apni khan la experience bi ami lo share kuri thake. Aro pohonchise de, khushi paise de, koi kena apni khan la kotha bi pathai thake. Etu karne apni khan sob manu lo thanks janai dia ase. Aro bi etu khan pohonchise koile apni khan para he enika voice te hoile bi aro video bi loi kena bi pathai dibi morom para. Kunba tu hoile loi jai kena banai sai kena experience loi kena aro bhal ase de, enika ase de koina pathai kena ase. Etu bi ami jai kena last te aro add kuribole ase. Etu bi sai thakibi viewers khan. Etia ami khan pohonchibole ase, etia tu hoile ami khan jai kena police point pohonchibole ase, etu sai thakibi kinika ase, aro bishi dur ase, rasta bi bishi bia ase ami khan, etu para ami khan bishi dukh para loi jai kena lagai di thaki de, sabi police point ase etu, aro etia tu hoile ami khan main road te jai jabo, aro jai kena ami khan bus station te pohonchi kena apni khan logot dikhai dibole ase de, aro kiman jon pohonchi kena try kuri sai kena bhal ase de koi kena appreciation kotha koi kena ase, moi etu bi dikhai dibole ase, viewers khan bhal para sai thakibi de. Kunba tu pohonchi kena ase, etu bi dikhai dibo. Aji pohonchibole thaka tu khan bi pohonchile apni khan enika video loi kena pathabole ami request kuri janai di ase. Aji kiman jon pohonchise etu la video tu la aro etu la video last phale aro dikhabole ase de. Aro bus station pohonchi ase etia. Etu para sai thakibi bus station pohonchi ase de etia de moikhan. Aro kunba tu napohonchi kena thaki kena thaka khan tu hoile morom para bia napabi, apni khan bi aste aste pohonchai dibole ase de. Kunba tu saman napohonchi kena thaka, gari laga problem para hoi ase, electric laga problem para hoi ase, apni khan logot phat pohonchibole naparile bi, apni khan logot kinika hoile bi pohonchai dibole ase. Etu para apni khan mon dangor kurina rakhi thakibi, aro apni khan para follow up kuri thakibi. Kinika punchise aro kinika experience hoise, ami la customer la experience bi dikhai dibole ase. Dimapur te tai punchise aro kinika experience hoise banai kena dikhai dibole ase. Etu karne etu sai thakibi. Aro kun para etu la experience tu dikhai dia ase, apni logot bi bishi khushi pai ase, apni enika kuri kena dikhai dia karne. Isor para he apni logote blessing dangor kuribole dibi de. Bishi aram, aro kapra tu bishi tight hoi etu para na, bishi tight hua karne tu ama khan bishi tight para banabo pare etu karne. Loose banabo bole tu etu para he apni la pokor para adjust kuribi, tan banabo bole tu apni etu pokor para adjust kuribi etu. Bishi tight, kapra tu bishi tight hua para, aro etu ek hapta te ekta bana thakise puila tu, hoile bi ami smart nai. Hoile smart nohole bi ek din te ekta tu khotom kuribo pari ase. Kile lo komor te rushi nai, aro thin te bi nachabai, aram para. Ena hora tu ene ek din te tu ekta tu bonali ase, etu ek din te ekta tu khotom kuri ase. Te, sob manu etu lobi te khushi para bishi aram ase. Aro etu bi Tuensang te pathai ase, aro Tuensang bi bhal para punchise koise, etu bi bishi khushi pai ase tai ke bi. Aro ami khan etu Vazaho te bi punchi kena ase koise, etu bi dikhai dibole ase. Aro tai khan bi kotha koi kena ase, etu bi lagai dibole ase. Kinika punchise, khushi para punchise na, bhal para punchise na, puncha nai, etu bi dikhai dibole ase de. Etu para viewers khan sai thakibi. Ami khan Vazaho laga video bi olop sabo de. Etia ahina ghor punchise de, saman tu paise, bishi, bishi, bishi thanks. Ahina puncha logo logo moi try kuri saise de, bishi bhal ase. Etu opor te Isor para long life, talent, etu opor te bishi bless kuribole dibi de. Thank you.